¿Con quién hablas tanto? ¿Eh? No, nada, estoy hablando con una amiga. Estamos arreglando porque después de que vos te vas viene ella. ¿Ah, sí? Sí. ¿Y quién te dijo que yo me voy a ir? Y ya te quedaste ayer, hoy te vienen a buscar. ¿Sí? Bueno, pero le voy a decir a mi mamá que me quiero quedar un día más. ¿Te molesta? No, pero es que ya arreglé con mi otra amiga. Y bueno, cancelale, yo soy más importante que esa. Bueno, está bien. Ahí ya le dije que arreglamos para otro día. Sí, mejor. Báncame que voy al baño, ¿sí? Dale, dale, anda tranqui. Escúchame bien, nena. Estefanía es mi mejor amiga, ¿sabes? No tuya. Yo la conocí primero, la conozco desde que estamos en salita de 5. Así que búscate otra amiga, porque ella es mi amiga. No seas metida. Listo.